ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманди телевизионияи симои шаҳри Панҷакент. Нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. санаҳои 12, 13 ва 14 декабри соли равон бо иштироки роҳбарияти шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ, коришиносони ҷаҳонӣ оид ба ҳунармандӣ, намояндагони васоити ахбори умма, роҳбарияти вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент фестивали байналмилалии сӯзании Панҷакент баргузор гардид. پنجکنتی باستانی، سلام از این مکانی مهربانی، سلام از رودکی از پیر دانا، سلام از لایقی فصل جوانی. سنه 12 دکابری سال 2025 هیئت مهمانان ارجمند را از 10 کشورهای خارجی و داخلی مملکت از جمله مهمانان فخری این همایش بین المللی جناب سعد القدومی پرزیدنت شورای بین المللی هنرمندی، اعضای شورا سندیل کومر، سونیکا کهر، پاولا منفرد پرزیدنت شورای بین المللی هنرمندی آمریکای جنوبی کیرول روبرتسون، دیرکتور دپارتمنت بازار جهانی هنرمندی نادیا حمید، کارشناس بین المللی علم هنرمندی و فرهنگ نادژدا زدراوینکا و دیگر مهمانان گرامی قدر را در درآمدگاه شرقی شهر پنجکین معاون رئیس ولایت سوغد جمشید جورزاده، رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده و دیگر شخصان رسمی استقبال نمودند. مهمانان نخست از مجمع تاریخی و فرهنگی پنجرود از مقبره امیر شاعران استاد ابو عبدالله رودکی دیدن نموده با انشاءات گوناگون فرهنگی این مجموعه شناس گردیدند و بار دیگر تاکید نمودند که واقعا تاجیکان در مسیر تمدن جهانی نقشی بزرگ دارند. همزمان گروه مهمانان ارجمند این فستیوال بین المللی از دهه مزار شریف نیز دیدن نموده با مقبره یک از مفسران دین مبین اسلام خواجه محمد بشارا که واقعا یک طرح زیبا با نقش و نگار خیلی جالب بنیاد شده است دیدن کردند و تاکید کردند که حفظ چنین یادگاری‌های تاریخی از توجه راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان به ساحه احیای هنرهای مردمی جوابگوی می باشد. گروه نمایندگان جمهوری ازبکستان با راهبری رئیس اساسیاسیون هنرمندان این همسایه کشور میرزا احمد رسول جان در دیدبانگاه گمرکی سرزم سرحد دولتی جمهوری تاجیکستان با یک تعامل خاصه مهمان نوازی تاجیکانه استقبال گردید. در مجموع در فستیوال بین المللی سوزنی پنجکین بیش از 200 نفر مهمانان کارشناسان از 16 دولت جهان از جمله ایالات متحده آمریکا، چین، هندوستان، فرانسه، ایتالیا، ترکیه، ازبکستان و دیگر دولت‌های مشترک المنافع با اشتراک روزنامه‌نگاران از واسطه‌های اخبار عامه
شرکت ورزیدند. چهاربینی‌های اساسی فستیوال بین المللی سوزنی پنجکین سنه 13 دکبر سال 2025 برگزار گردید. صبح آن روز نخست اشتراکچیان فستیوال بین المللی سوزنی پنجکین با پایه پیکره اساسگذار دولت تاجیکان شاه اسماعیل سامانی گلچنبرها گذاشته از این رادمرد تاریخ با یک افتخار یاد کردند. در مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین از طرف معاون رئیس ولایت سوق جمشید جورزاده و رئیس شهر پنجکین مهمانان ارجمند این چهاربینی مورد قبول رسمی قرار گرفتند. در این ملاقات بار دیگر تاکید شد که واقعا امروز پنجکین باستانی با سراسم باستانی خویش که تاریخ بیش از 5500 ساله دارد یکی از مرکزهای واقعا پیشرفته نه تنها تمدن تاجیکان بلکه تمدن آسیایی مرکزی می باشد. در این ملاقات پرزیدنت شورای جهانی هنرمندی سعد القدومی و دیگر هیئت همراهانشان برای پذیرایی خیلی صمیمانه و در سطح بلند تشکیل نمودن این فستیوال بین المللی عرض سپاس کردند و اظهار داشتند که برگزاری این فستیوال و شهر جهانی هنرمندی اعلان شدن شهر پنجکین امکان می‌دهد که مردم این دیار باستانی در آینده هنرهای مردمی خاصه سوزنی را با شکل اصولهای نو و طلبات زمانی معاصر گسترش بخشند. سپس در کاخی به نام استاد لایق شیرعلی شهری پنجکین فستیوال بین المللی سوزنی پنجکین در موضوع صنعت سوزنی دوزی مسائل حفظی عنعنه‌ها با اشتراک اعضای شورای جهانی هنرمندی علمان محققان از تاجیکستان، روسیه، ازبکستان و نمایندگان دیگر دولت‌های اشتراکچی این همایش کنفرانس علمی عملی بین المللی برگزار گردید. کنفرانس را با سخن مقدموی معاون رئیس ولایت سوق جمشید جورزاده افتتاح نمود. در سخنرانی رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده پرزیدنت شورای جهانی هنرمندی سعد القدومی خادم علمی پیشبر آثارخانه اتنوگرافی روسیه تاتیانا یملینکو و دیگر عالمان در مراسم افتتاح کنفرانس برگزاری آن در تحقیق و معرفی اسرار این هنر قدیمی تاجیکان راه‌های احیا نمودن آن و رشد آن توجه پیوسته رهبریت عالی مملکت برای احیا و رشد هنرهای مردمی تاکید کردید. در معرضهای عالمان محققان پهلوهای گوناگون این هنر مردمی تاریخ و شرح تصاویر سوزنی پنجکین و دیگر موضوعهای مربوط به هنرهای مردمی از جمله سوزنی شنیدن 25 معروضه گزارش ها انجام داده شد و این کنفرانس در بخش‌های گوناگون فعالیت خویش را ادامه بخشید. مورد ذکر است که در دایره برنامه فستیوال بین المللی سوزنی پنجکین در تالار بینای کمیته شهری حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان نشست مطبوعاتی برگزار شد. بر روزنامه‌نگاران معاون رئیس ولایت سوق جمشید جورزاده، رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده، پرزیدنت شورای جهانی هنرمندی سعد القدومی اوید به هدف برگزاری این همایش بین المللی در دایره سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان روند به عنوان افتخاری سزاوار شدن شهر پنجکین اهمیت آن در احیا و رشد این هنر مردمی
маълумот доданд. зимни посух ба саволҳои хабарнигорон пиромуни махсусиятҳои сӯзании панҷакен, васеъ намудани бозори маҳсулоти ҳунармандӣ, густариши робитаyu ҳамкориҳо бо шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ ва шаҳрҳои дорандаи ин унвони ифтихорӣ, бунёди осорхона ва тимсоли сӯзанӣ дар шаҳри Панҷакен гуфта шуд, ки сазовор шудани Панҷакен ба ин унвон далели боризи таваҷҷӯҳи давлати Тоҷикистон ба иҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва заминаи боэътимод барои муаррифии он дар арсаи ҷаҳонӣ ба шумор меравад. боиси хушнудиву сарфарозист, ки шаҳри бостонии Панҷакент расман шаҳри ҷаҳонии ҳунарҳои дастӣ барои сӯзанидӯзӣ эътироф гардид. дар фестивали байналмилалии сӯзании Панҷакент, ки рӯзҳои 12-13 декабри соли ҷорӣ баргузор гардид, аз 16 давлати ҷаҳон, аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Булғория, Италия, Қазоқистон, Қатар, Қирғизистон, Озарбойҷон, Покистон, Федератсияи Русия, Туркманистон, Туркия, Ӯзбекистон, Франсия, Ҳиндустон, Чин ва Эрон иштирок доштанд. дар маросими тақдими шаҳодатномаи шаҳри байналмилалии ҳунармандӣ нахуст муовини раиси вилояти Суғд Ҷамшед Ҷӯразода, ҳозирин ва аҳли фарҳангу ҳунари кишварро аз номи муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода бо ин рӯйдоди муҳим шодбош гуфт. дар суханронии сардори раисати Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Хуршед Низомӣ, президенти шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ Саад Ал-Кадумӣ, директори департаменти бозори ҷаҳонии ҳунармандӣ Надия Ҳомид ба феҳристи шаҳрҳои байналмилалии ҳунармандӣ шомил шудани шаҳри Панҷакент муҳим шуморида, он натиҷаи дастгирӣ ва пуштибонии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ гардид. қайд намуданд, ки ҳунари сӯзанидӯзӣ дар ин шаҳри бостонӣ аз аҳди қадим аз нақшҳо дар рӯи сафолу фулузот ва деворнигораҳо ибтидо гирифта тӯли асрҳо анъанаи нақшбардорӣ ва дӯхтани сӯзанӣ идома ёфта, бо эътирофи Панҷакент чун шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ оид ба сӯзанӣ барои ҷаҳониён чун ҳунари асили миллати тоҷик муаррифӣ карда мешавад. забони нақшҳои сӯзанӣ ба ҳама мардуми олам фаҳмост ва он таърихро барои имрӯзиён бозгӯӣ менамояд. таъкид гардид, ки ҳоло дар Панҷакент беш аз 2500 нафар бонувон ба дӯхтани сӯзанӣ машғул ҳастанд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода, роҳбарияти шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ, ҳамаи ташкилоту муассисаҳо, хоса бонувони ҳунарманди шаҳрро, ки барои соҳиб шудани шаҳри Панҷакент ба ин унвони ифтихорӣ дастгирӣ ва мусоидат намуданд, изҳори сипос намуд. дар вазъияти тантанавӣ президенти шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ Саад Ал-Кадумӣ ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода шаҳодатномаи узвияти шаҳри Панҷакентро ба феҳристи шаҳрҳои байналмилалии ҳунармандӣ тақдим намуд. дар фарҷум барои иштирокчиён барномаи хеле ҷолиби ҳунармандон, ки тараннумгари ифтихор аз ватандорӣ, ҳунари асили миллӣ ва дӯстии бародарӣ аст, пешкаш карда шуд. дар рӯзи сеюми ин ҳамоиши байналмилалӣ меҳмонон иштирокчиёни он аз шаҳри қадимаи Панҷакен ва шаҳраки қадимаи Сараст дидан намуданд. ба меҳмонон иттилоъ дода шуд, ки воқеан Панҷакен дорои таърихи қадима мебошад. шаҳри қадимаи Панҷакен имрӯз аз тарафи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифз мешавад ва аксар ҳунарҳое, ки мардуми мо то ба имрӯз онро идома медиҳанд, аз ҳамин шаҳрҳои қадима ҳамчун нусха ва ёдгории таърихӣ боқӣ мондааст. дар шаҳраки қадимаи Сараст меҳмонон бори дигар бо таърихи 5500-солагӣ ин хиттаи таърихии тоҷикон шинос шуданд ва таъкид намуданд, ки дар ин шаҳри қадима дар баробари зироаткорӣ, шаҳрсозӣ, ҳунарҳои мардумӣ низ хеле тараққӣ карда буд ва хушбахтона тоҷикон ин мероси аҷдодони хешро имрӯз идома мебахшанд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Муниса Атамуллоева, Майсара Тиллоева, Хайём Ҷураев, Шаҳбоз Қурбонов, Талабшо
کوشف، شاه حسین صالحوف، اسماعیل خالف. تحت رهبری رئیس شهری پنجکент عبدالخالق خالقزاده وابسته به سری وقت انجام دادن شدگاری زمین‌ها، آمادگی به موسم نو کشت و کار، وسعت تدبیرهای آبادانی به مناسبت 35مین سالگرد استقلال دولت جمهوری تاجیکستان مشورتی وسیع برگزار گردید. در طول خردی مقامات اجرایی و حاکمیت دولتی شهری پنجکent جلسه هفته‌واری نزد رئیس شهر برگزار گردید. در آن رئیس شهری پنجکent عبدالخالق خالقزاده اشتراک نموده حاضرین را با موضوعهای بررسی شونده آشنا نمود. جلسه با اشتراک معاونان رئیس شهر، مسئولین ساختارهای دخلداری مقامات اجرایی و حاکمیت دولتی، رئیسان جماعت‌ها و دیگر شخصان مسئول برگزار گردیده. در جلسه اساساً مسئله‌های آبیاری زمین‌ها بررسی گردید. همچنین رئیس شهر توجه مسئولین را به مسئله‌های گذاشتن شخصان متصدی و استفاده حرارت سنجی مسافوی در درآمدگاه بازار و همه نقطه‌های خدمت رسانی و تجارتی. در جلسه هفته‌وار حالت واقعی رشد ساحه کشاورزی در شهر در اساس حسابات‌های آماری، معلوماتنامه و گزارش‌های ریاست کشاورزی و راهبران خواجگی‌های جمعیتی و دهقانی تحلیل و بررسی کرده. از فعالیت مسئولان ساحه در روند کارهای کشاورزی از جمله شدگار و کشتی بهاری، جابجاگذاری کشتی زراعت‌ها، ذخیره تخمی اظهار نگرانی گردید. رئیس شهر وابسته به مشکلات ساحه چهاررفوداری مسئولین را پرسش نموده از حجم استحصال محصولات در خواجگی‌ها دوام ماه جدا انتقاد نمود. رئیس شهر وابسته به مشکلات ساحه پرنده پروری مسئولین را پرسش نموده حجم استحصال محصولات در خواجگی‌های جمعیتی را در دوام ماه جدا انتقاد نمود. همچنین با نظر داشته جای داشتن حالت‌های تشویش‌آور در بعضی از سمت‌های ساحه کشاورزی، به راهبران و کارمندان ریاست کشاورزی، کمیته اداره زمین، شعبه اگنتی آمار در شهر، اداره بهداشت زمین و آبیاری، حالت‌های فوق‌العاده و دیگر ساختارهای دخلدار سفارش‌های مشخص داده تاکید نمود که حالت استفاده ثمرناک زمین‌های کشاورزی را تحت نظارت قطعی گیرند. گزارش مرتبه رحمان و اسماعیل جان خالف. ادامه برنامه اطلاعاتی پیغام با اقدام رهبریت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکent جهت بنیاد بازار نو در بینای سابق کارخانه شربت برای صاحبکاران بازار گلستان پس از ساختار با موفقیت ادامه دارد. متوجه باشید به گزارش دیگری برنامه. با مقصد مهیا نمودن شرایط مساعد به تاجران و ادامه دادن فعالیت صاحبکاری، رهبریت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکent تدبیرهای عملی می‌اندیشد. امروزها در سابق کارخانه کنسروبراری شربت که در قسمت غربی شهری پنجکent جایگیر است، کارهای ساختمانی و آبادانی با مرام ادامه دارد. زیاد از 100 نفر ساختمانچیان متشکلانه با کارهای آبادانی و بنیادکاری مشغولند. در نظر است که پس از مورد استفاده قرار گرفتن زیاد از 400 نقطه سودا و خدمت رسانی به فعالیت شروع می‌کند و تاجران می‌توانند من بعد نیز چون پیشین با فعالیت صاحبکاری شغل ورزند. یادآور باید شد که برای تاجرانی که در بازار گلستان از حادثه مدهش ساختار که سنه 12 نوامبر سال روان ضرری کلان دیدند، همچون یاردم، کمک پولی و امتیاز در قرضهای بانکیشان اینچنین پرداخت انداز نیز تدبیرها اندیشیده شده است. رئیس شهری پنجکent عبدالخالق خالقزاده به مسئولان و ساختمانچیان دستور داد تا در مهلت معین شده با صفت خوب مصالح خوش صفت ساختمانی و رعایت معیارهای ساختمانی کارها را انجام دهند. همزمان برای ایستگاه واسطه‌های نقلیات نیز تدبیرهای عملی اندیشیده شود. گزارش مهندس اتمایوه و اسماعیل جان خالف. در جمهوری تاجیکستان معرکه از نو به قیدگیری نفقه‌گیران با شناخت چهره با موفقیت ادامه دارد. در این باره سردار مرکزی منطقوی به حسابگیری اگنتی سقراط اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکent امیره بهرالدین زاده چنین ابراز اندیشه نمود. متوجه باشید. مرکز منطقوی به حسابگیری انفرادی اگنتی سقراط اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان
дар шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи нафақагирони шаҳри Панҷакент ноҳияи айнӣ ва кӯҳистони Матчоҳ мерасонад, ки мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 31 октябри соли 2025 таҳти рақами 11 дар ҳамаи 68 шаҳру ноҳияи мамлакат аз навбақайдгирии нафақагирон тариқи шинохти чеҳра, яъне бо гирифтани сурати аслии нафақагирон гузаронида мешавад. бо ин мақсад дар асоси фармоиши директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 ноябри соли 2025 таҳти рақами 82 гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст. дар заминаи ин фармоиш ҳамаи мутахассисони марказ барои дар сатҳи баланд гузаронидани аз навбақайдгирии нафақагирон тариқи барномаи шинохти чеҳра сафарбар карда шудаанд. аз навбақайдгирии нафақагирон тариқи шинохти чеҳра аз санаи 1 декабр оғоз ёфт. бояд ин маъракаи сиёсӣ то санаи 3 декабр ҷамъбаст карда шавад. дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент 31012 нафар нафақагирон ба қайд гирифта шуданд, ки аз онҳо 5591 нафарашон майъбонро ташкил медиҳанд. то санаи 4 декабр 3356 нафар нафақагирон ба тариқи барномаи шинохти чеҳра аз қайд гузаронида шудаанд. ин маърака идома дорад. ба таваҷҷӯҳи нафақагирони шаҳри Панҷакент мерасонем, ки онҳо барои аз навбақайдгирӣ метавонанд ҳар рӯз аз соати 8 субҳ то соати 17 ба қабати 1 кохи лоиқ муроҷиат намоянд. бо сабаби зиёд будани шумораи нафақагирон мо тасмим гирифтем, ки аз навбақайдгириро ба тариқи шинохти чеҳра дар ҷамоатҳои деҳот низ ташкил намоем. он нафақагироне ки маъюб ва бемори бистарӣ мебошанд дар ҷои зисташон аз навбақайдгирӣ ба тариқи шинохти чеҳра ташкил карда мешавад. он нафақагироне ки айни замон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон нестанд, нафақаашонро ворисонашон мегиранд, аз навбақайдгирии онҳо мавқуф гузошта мешавад. аз навбақайдгирии нафақагирони тариқи шинохти чеҳра танҳо ба гирифтани сурати аслии онҳо муқаррар карда шудааст. аз рӯи аксҳои дигар ва ё акси шиноснома шинохти чеҳра манъ мебошад. ҳамаи нафақагирон барои аз навбақайдгирӣ бояд бо шиносномаи миллӣ муроҷиат намоянд. бинандагони азиз, ҳоло бошад мутаваҷҷеҳ бошед ба муроҷиатномаи ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои барқии Панҷакент. муроҷиатномаи шабакаҳои барқии шаҳри Панҷакент ба аҳолии шаҳру деҳоти Панҷакент. ба ҳамагон маълум аст, ки ҳамасола дар мавсими тирамоҳу зимистон талабот ба истифодаи нерӯи барқ дар кишвар зиёд мегардад. бо мақсади таъмини аҳолии кишвар, корхонаҳои азими саноатӣ ва ташкилоту муассисаҳо бо нерӯи барқ имрӯзҳо роҳбарияти олии кишвар тамоми тадбирҳои заруриро андешида истоданд ва истеҳсоли ҳар 1 киловатт-соат нерӯи барқ таҳти назорати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. бунёд ва идомаи сохтмони бузургтарин нерӯгоҳи оби барқӣ, нерӯгоҳи барқии Роғун дар кишвар далели ғамхориҳои роҳбарияти олии кишвар буда, пас аз истифода қарор гирифтани он бо иқтидори лоиҳавии 3600 мегаватт метавон ба истиқлолияти энергетикии кишвар расид. вале мо имрӯзҳо бояд дарк намоем, ки барои ҳар 1 киловатт нерӯи барқи истеҳсолшуда аз нерӯгоҳи барқи тавлидкунандаи кишвар то хонадони мо чӣ қадар тадбирҳои техникӣ ва хароҷотҳои технологӣ пеш меоянд ва барои фурӯзон шудани як фурӯзонак дар хонадони мо зиёд аз 100 нафар кормандони гуногуни техникӣ заҳмати шабонарӯзӣ мекашанд. зеро кашидани хатҳои барқии баландшиддат, сохтмони зеристгоҳҳои барқии шиддатнокиашон гуногун ва насби нуқтаҳои трансформаторӣ боиси хароҷотҳои зиёд мегарданд, то истеъмолкунанда тавонад аз ин неъмати бебаҳо истифода намояд. нерӯи барқ ин як воситаи муҳим мебошад, ки истифодаи он аз ҳар 1 сокини шарафманди кишвар дарки баланди масъулият ва маданияти баланди истифодабариро талаб менамояд. бо мақсади нигоҳдории ин неъмати бебаҳо моро зарур аст, ки дар истифодаи он бо истифода аз таҷҳизоти каммасрафи барқӣ сарфакор бошем, зеро дар урфият
исроф ҳаром аст мегӯянд. илова бар ин маблағи барқи истеъмолиро сари вақт пардохт намуда бо ин роҳ ба ғанисозии буҷаи давлат саҳмгузор бошем. мутаассифона таҳлилҳо нишон медиҳад ки бархе аз шаҳрвандон ба қадри ин ҳама ғамхориҳо намерасанд ва даст ба истифодаи ғайримақсаднок зада бо ин роҳ ҳам ба буҷаи оилаи худ ва ҳам ба буҷаи давлат зарари ҷиддӣ мерасонанд. бемақсад истифодаи чароғакҳои равшандиҳанда дар кӯчаву хиёбонҳо, хонаву корхона, истифодаи таҷҳизотҳои ғайристандартӣ, гармидиҳандаву хӯрокпазӣ ва аз ҳама муҳим даст задан ба дуздии барқ аз тарафи бархе аз сокинон боиси талафоти техникаву тиҷоратӣ гардида зарари ҷиддӣ ба буҷаи давлат мегарданд. ҳарчанд дар самти пешгирӣ аз чунин қонуншиканиҳо дар қонунҳои амалкунандаи кишвар тағйироту иловаҳо ворид гардида бошад ҳам мутаассифона ин амал аз тарафи шаҳрвандон нодида гирифта мешавад ки оқибатҳои хуб надорад. моро зарур аст ки бо истифода аз хиради азалии аҷдодони хеш баҳри сарфаҷӯии нерӯи барқ ва даст назадан ба дуздии барқ андеша намоем. мо ба мардуми шарифи шаҳру деҳоти Панҷакент муроҷиат намуда хоҳони он ҳастем ки аз таҷҳизоти камасрафи барқӣ мақсаднок истифода намоянд. даст ба талабу тороҷи ин неъмати бебаҳо назананд. чароғакҳои равшандиҳандаро дар кӯчаву хиёбонҳо ва манзилҳои истиқоматӣ бемақсад истифода набаранд. бо мақсади риояи қоидаҳои техникии бехатарӣ ва пешгирӣ аз ҳама гуна ҳодисаҳои нохуш худсарона ба кашидани хатҳои барқӣ ва васлу насби таҷҳизотҳои барқӣ даст назананд. дар давраи камчинии нерӯи барқ аз истифодаи ҳама гуна лавҳаҳои рекламавии корхонаву муассисаи худ худдорӣ намоянд. маблағи барқи истеъмол намудаи худро сари вақт пардохт намоянд. ҳамдиёрони гиромӣ, мо дар лаҳзаҳое ба мардуми шарифи шаҳру деҳоти Панҷакент муроҷиат менамоем ки он рӯз дур нест ин ҳама мушкилоти ҷойдошта дар самти таъминоти барқ таҳти сиёсати хирадмандонаи роҳбарияти олии кишвар ҳалли худро меёбад ва мову шуморо рӯзҳои нек дар пеш интизоранд. маъмурияти шабакаҳои барқии шаҳри Панҷакент. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.